Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд спектакль телепремьерӕ Григорий Горины пьесӕмӕ гӕсгӕ. Актерты дӕсныйад фенынмӕ ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд ирон ӕвзагыл сывӕрдта драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг режиссер Джелыты Хъазбег. Ног спектаклы сӕйраг рольтӕ сӕххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты рауагъдонтӕ Зассеты Вадим ӕмӕ Тедеты Игорь. Ой, тили, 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 зардзыстӕм мӕ цин кӕндзыстӕм. Ой, тили, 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 Спектакль арӕзт у Шарль де Костеры роман Тила Улемпигелы мотивмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ӕвдисы адӕмон хъайтары авантюрӕ. Уый зындгонд у йӕ цыргъзонд ныхӕстӕй, фӕлӕ хъӕлдзӕг хъайтары мидӕг театры куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕмбӕхст сӕрибар, намыс ӕмӕ царды уарзондзинадыл ӕцӕг тохгӕнӕг. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджы уый у ӕцӕг хъайтар. Кӕсын нӕ зоны. Кӕсын, кӕсын. Уӕдӕ дӕ цы уадзӕн бабад, Йӕ ном мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Хынджылӕг ма кӕн. Дарддӕр ноджы цымыдисагдӕр. Ӕмӕ ма ноджыдӕр! Ӕмӕ ма ноджыдӕр! Фыццаг хатт спектакль ӕвӕрд ӕрцыд 1974 азы Ленкомы театры сценӕйыл теледунеон литературӕйы уарзон хъайтартӕй иу. Иу хатт кӕддӕр йӕ райгуырды агъоммӕ йӕ ныййарӕг загъта Фландрийы хъайтар сӕ бинонты хсӕн кӕй райгуырдзӕн, уый ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ рауад. Ӕмӕ бакӕнут мӕ гуыбыны кӕннод фӕхуыдыг уыдаид. Кӕд уын хъыг уыд, уӕд уын ӕй фӕстӕмӕ рауадздзынӕн. дӕ! Спектаклы кӕрон Джелыты Хъазбег бузныг загъта сценӕмӕкӕсджытӕн се ххуысы тыххӕй, банысан кодта, зӕгъгӕ, театры сӕйраг элементтӕ сты актертӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ. Уе ппӕтӕн дӕр бузныг, Алан Эдуардович, бузныг уын. Рада Филипповна, Расалабон бирӕ ӕмӕ нӕ зынаргъ зритель, бахатыр кӕнут, нӕ зынаргъ зритель. Театры ис дыууӕ сӕйраг архайӕджы. Уый у артист, иннӕтӕ стут сымах. Ӕмӕ нын сымах куы нӕ бадат ам, мӕнӕн куы нӕ кӕсат нӕ курдиатмӕ, уӕд мах стӕм сидзӕртӕ. Мӕ уӕ хорзӕхӕй, курӕг уӕ дӕн, аккаг нӕм кӕнут театры галуанмӕ. Мах та уын зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕндзыстӕм. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕ Ацы диссаджы спектакльмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты театры уарзджытӕ, цӕмӕй труппӕйы артистты курдиатӕй ӕхцондзинад райсой. Тынг дзӕбӕх спектакль у, дзӕбӕх хъазынц артисттӕм. Мӕ сӕйраг архайӕг рахицӕн кӕндзынӕн Тилечи хъазы Зассеты Вадим. Тынг дзӕбӕх хъазы йӕ роль, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дарддӕр ахӕм ӕнтысты рольтӕ цы хъаза, уый ӕхсӕ радта. Тынг хорз ахъазыдысты лӕппутӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕ фӕндид нӕ, цӕмӕй арӕхдӕр ӕвдисой ахӕм хорз мадзалтӕ, цӕмӕй мах дӕр нӕхи куыддӕртӕ хӕрдзӕм. Баст дӕн ме мбалимӕ. Тынг вӕзди мӕ зӕрдӕмӕ дысты ирон, ирон ӕвзагыл у. Тынг интересный уыдис. Йӕ смысл дӕр тынг интересный уыди. Театрмӕ ӕхсӕз. Ой. Спектаклы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг театры труппӕйӕн балӕвар кодта дидинтӕ Калакин, Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Туаты Давид, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон.